Тутарстан Республики Пӑва районӗ Рункӑ ялӗнчи аслӑ ушкӑн хатӗрленӗ ачасем чӑваш халӑх юмахӗ Чее тилӗ курма сӗнетпӗр. Эй, тата! Манӑн килӗшӳлӗхе кӑмӑлтана илпур. Эпӗ кунта ҫынна илсе килтӗм. Акӑ, тур! Санран шилӗк тӑвиччен ташласа капарӗ, терӗ тус. Пире карчӑкпа савӑнтар. Ҫиччӗ хӗрарӑм ташлатиле унсӑрӑн вӗлереп сана халех. Эп ташлаттӑм, анчах ман хитре кӗпи ҫук. Пулать сана кӗпи. Мӗншӗн тасламастӑн тата? Тилӗшем. Эп ташлаттӑм, анчах манӑн масмак ҫук. Пулать сана масмак. Ҫитет хумпа савӑнма. Ташла! Айзы курман-и, ман валли ҫӑрҫа ҫук. Пулать сана ҫӑрҫа! Тата ӑсӗ кирлӗччӗ. Ӑнси те пулӗ. Эвелина ултӑ ҫулта, Карчӑк Алексеева Ева пилӗк ҫулта, Старик Терентьев Сава пилӗк ҫулта.